Tah khum. Surf toh tui ahel a ajut he. Pat tho dan he. Jingkah le api le apu toh charon a di be na pi lou le vang chu thei pon te. Ajo a chu langa hi chi gari nunga hi ka bolsah hi a. La garage lai a hi. Tah hi langa khu toldoh sa a. Handle lock kibol lou jeh a chu ka toldoh le. Tah khu. Ka surf jong achai diu ta hi. Tunia ka school va home assignment in pe uvin cleanliness ipi ti ham, ka ta ha. Help your parents in cleanliness. Ti khat abol ve ati va. Ahung lhun a chu va, chi jouse hi asop. Lai lhang ho hi ajut. Chulang ho khu ajut. Chuva gari asop kit. Practical work abol hi. Ahoi, ahoi lou chu chom hile. School a kil nau apohdoh pa hi. Kipapi um e. Atuna chu anu jong ahin kou va. Soi jong akaisah u. Le pi su ham ka. Chapang ho hi task, home task jong kabol diu. Masanga chu home a asim diu ti, ti hi, ti lekha hin tua home task bol jong kahin pe diu ahi ati, ati uva. Le min thang khun bol ve ta, en va khun. Aum dan. Home task bol dan ahi, le pu pon thom among e. Alim le video hi teacher ho deidan tah chu alim beh ahilou le a video beh neocha khat cha hin thot vo atin. A miss nu nengcha thot dinga kaga bolpi ahi. Full a kakap hin jou teng le, a miss nu kithot teng le, edit kibol intin. Tui kalhapi ding tam boi. Kalhapi ding ta. Tua hi. Ajut theng chai kei a. Abon chai, ajut chai phat na hi. Akhu lha ding tui kalhapi ding tai. Tua hi. Kei jong isuboi. Hijongle thilpha bol ahi a chu kei jong va hi. Kalha tai. Chate toh ikivop a, ikilhon khom a, chate toh ikidai khom a, na itoh khom a, ahile. Kipah um pen e leiset a hinkho hi. Keini kho hi o. Ka chapa aneo pen. Ngol thet thet nalai vang ahi. Adinmun dia hetna kihet hi. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Don't do that. Na dian jale nang vang. Kan thari ta mi. Oh. Tahi motor ka thapi kit ding. Motor ka tha le ama tui kap ho thi kit ding tai. Okay. Hiche chu hi. Ka chapa kichepna hi. A school va home assignment ahin pe dungjui va atoh ho ken jong va akithopi hin. Tukhun brush a anot kit e. Tahi brush a anot kit e. Tahi hiche hi anot. Hiche masanga hi, hiche masanga hiche hi anot chai kei. Hiche hi anot na, anot chai kei a jo ta a. Hiche khu anot. Tua hiche abol lai ta. Ajo ta le guys, very guys. Ajo ta le chong hi anot kit ding. Ajo ta le chong hi anot kit mai thei hi. Apat thora hi. Na guys. Na. Na guys. Anot kit ding hi. Ahivanga choi ocean chai la khu va ve ta. Hijongle, ama hin, ipi tire na account hon chu. Ahi e. Ipi tire, account hon ji hu ipi na tiu tire. YouTube channel. YouTube channel account khat hongin, amin chu ipi ta. Heije Doungel. Heije Doungel tin YouTube khat ahongin, hiva khu na post da ham? Na post lou le kon iti follow le like abol ding. Na post thei ham? An post ding hin, an post thei, kei account dan ahi, Heije Doungel ajah dan hi. Ni na nei. Oh, kha poi. Ai jong le, na pa ho, na post na view, vetang. View le follow na nei tam na pen pen a chun post ta. Oh. Ni he nam. Na pa ho a chu tam am. Na pa ho account na na bol a tam am. Heije. Ka pa ho a chu subscribe 27. 27. Ale, Heije Doungel a chu ijat lhing. Khutia le na. Na pa ho a chun post le chun. Tam cheh cheh ti ne na. Kho lou pi hi jong le. Ka chapa hi, school a home assignment an pe u hi. Inu ipa hi tabang lampi a kithopi ding ham. Kithopi na thei jat chom chom a kithopi ding ahi ti hi an hil jeh uva hi. Amasapen in chilai a cho ha bol in, aban in gari sop min hung kipe in chilai a chi hi asop min, asop chai phat ka tol, i tol lut sah in, ajo ten chi khu atol kit in. Hoi chong. Ajo ten, api le apu hung lhun phat in, chi gari hung ha sop theng sel kit in, chi vang hi sop lou a um nalai in. Hicho jouse hi asop pa ama gari hi. Asop pa gari hin. Hijongle amasa chu car wash a kisop sa hin. Tuni hi ama tah in asop hi kipa um mong mong e, guys. Very guys. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel ti nang sei tong o. Subscribe to my channel. Channel min jong sei ta min he lou di. Heije Doungel. Okay.